Pi Nembol. Pi Lamkochin Guite. Abanin Pi Nemkim Haokip. Pi Nemkim. Abanin Ngamhoi Haokip. Haokip. Abanin Pi Hoineng Haokip. Melhoi nau ga vetsah ute. Amen. Abanin Pi Kimkholhing S Changoubung. Abanin Chonghoi Haokip S Changoubung. Haokip. Lamchonghoi na kia na? Nang hi na? Oh. Abanin Pi Tingneilam Khongsai, Changoubung. Abanin Pi Chinkhoneng Lunkim, Changoubung. Ha? Mana? Pi Chongpineng Hangsing. Pi Ninghoithem Vaiphei, Changoubung. Nang ni na? Ningboi Tuboi Govajang. Hung lou lai. Abanin Pi Helam Kipgen K Moljol. Chomkhat khat a ding jiu hin lang camera hung kikap hin. Abanin Pi Hoinu Haokip, Kangpokpi Ward number 11. Pi Hoinu Haokip. Pi Lhinglam Khongsai, J Gamngai Veng, Saikul. Hung lou na. Tun, Pi Lhailhing Chongloi. Lhailhing, Pi Lhailhing. Hung lou na. Pi Ningtinlhing Khongsai Kotlen. Hung lou na. Pi Vaneo Khongsai, J Songtun. Hung lou na. Koi tabang te si lam le mo chu nan kithopi ji diu hi. Pi Hatneilam Haokip. Damdei Talolong. Hung e, hung e. Neithem Gongaiphai. Pi Hatneithem Gongaiphai. Koi ham? Nang ni ham? Pi Lhingkhohoi Haokip Sapormeina. Pi Joyce Guite. Pi Joyce Guite. Hung lou na. Pi Lhingdaleng Guite. Kangpokpi Ward number 7. Ward number 7 chu lai mama hi kin ahin hung lhung gei pen a pang gei. Pi Kemtina, hung lou lai na. Abanin Sakha Tumeijon Khullen. Pi Lhingcha Guite, Gamnomphai. Abanin Pi Chingchin Hangsing. Chingchin Hangsing. Abanin Vahthem Sitlhou, Pi Vahthem Sitlhou. Abanin Pi Ningpilhing Kipgen, Aiken. Pu Haokholun Vaiphei, Changoubung. Pu Seiboilal Khongsai, Changoubung. Koi khel a nung ham? Kei o. Ana. Inui hu diu he. Abanin Pu Dothang, Gamnomphai. Abanin Pi Vahchin Haokip N Buljang. Nang ipi ni ha? Anao ka. Anao na. Adim chu vele. Abanin Pi Deinem M Sungtun. Hung e. Pi Kimvah Saum. Pi Kimvah Saum. Pi Lamhing Singsit. Na le kam na. Chom he. Lalkhoneng Kipgen khatvei ga ding o. Lamneithing N Gamhoi. Changpao Monvom. Ningjokim Kipgen. Changloi. Changloi. Hingjang village na. Okay. Changmang Kipgen. Changoubung. Amasapen in, vannoi leiset i kholjinna gam u, boina hahsatna, thina lungdon puldona tamtah um jongle, tuni nikho a, Seda a kona hitabang meithai khotona lungsetna kin program te ahin gong, board member hijongle adeh deh a gongtupa Pu Robert Kipgen le insung mite chunga kipa thu seiyun, tuna hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen masapen thangvahna kahin pe. Pu Pausat Haokip, ward number 7, chairman pa, hung le kipa tah in khat hung ding se. Khut khat ga beng te. Tun phat jouse u, thanin keiman tuni nikho kimanchah nau chu, Pathen lekhabu theng khat kahin simdoh nom in ahi. Deuteronomy bung 10 chang 18 na. Aman chaga palou te le meithai ho din thu adih in atanpeh jin, khopem jong alungset jin, an neh ding le ponsil ding ape jin ahi. Pathen thu hin simdoh te, ibonchauva dingin Pathen phatthei eiboh peh tauhen lang. Tun kipatna taona in bangpeh diuvin taona mang te. Ngailutna le khotona hepina dimset hingjing ka Pathen, ka lhagao u tonsot thina chang ding sa hita jongle na thisan jal a atahsan jouse lungset man atahsan vanga huhhing loupi tah neisan tah jal un. Hallelujah tin namin sangtah in kathangvah ahi. Tunin Pakai, hilai muna leiset ka kholjinna uva hin Pakai, meithai chaga, palou te, lou te lah hin Pakai tuni in Seda board chairman pa lungsunga nangman thu nahin seija, board member ho toh, chuteng le insunga nu le pa te ho toh, insung mite ho toh, hitabang program kin loupi tah gong thei a nahin koi jeh un, koi kipat namin loupi sangtah in kathangvah ahi. Pakai, program phan toh chonset le thina gamla tah a thisan mantam tah in lhat tau, ka Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Tun isei ma bang uvin, Pu Hekai, Seda board chairman, ama phat kilo dingin Pakai min in ahi. Masan tabang phat pha eipeu Pa Pathen nang. Thil kigong ho, nei oppeh ho jal uvin, hiche achang dinga lom nute ho, pate ho, meithai chaga iti ho, min pu a, en hung kal ho jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei u ahi. Seven, hiche kibolna mun chairman pu hin jong, hung kalson jin, ama chunga jong atum ben kipa thu sei uvin. Ahin gong pa keima dinga houbung, kakaina houbung pastor ahin, hiche kin a hi, eiho jouse vang eithumpi ding uva, nang kigonna, kanu le kapa jong hung pan thei jin, amani chunga kipa thu sei uvin ahi. Chuteng le, board member ho jouse, Seda board member jouse jong, kim kei pouvin hijongle, hung khom ho jouse chunga jong kipa thu kisei in ahi. Kibol lona themcha gasei nom in. Tuni hi keiho hin kalungin kagel ji khat chu, ken bon neh le chah ding kinei a, chuteng le in jong kinei a, lou jong kinei a, inu ipa jong damsel a, ahivanga igentheina tamtah kisei jing thei ahi ahile chun, aji jong um talou, ahilou jongle in le lou jong kitup ma neilou, amaho chun neh le chah jong nei jou lou ho chun ipi agel ta diuvem ti hi kalung kagel gel jing jin. Hichun hiche kagel a, kangaito a, nangho kathoh hupina pa khu bol dinga hung kigo kahi bouvin, nangho kona phattheina le, nangho kona pachatna le, ahilou le hoilanga hop khat hiche kabol din hiche phattheina hung lhung in ti kinepna jong ahipon ahi. Hiche jong chu kigel khapon, hiche chu achom in kikoi tan ahi. Lockdown lai jong chun kagel in, eihon anchang bag nga bag gup neiyuvin chang jong kitung ahivangin, lockdown jeh a neh le chah jeh a boi ding pa khu ikichan nalai uvin. Ahile, nikhat ding nei, hapta khat ding nei bep ho chu ipi agel ta diuvem ti hi ahi. Hichun nangho jong chu, hiche blanket khat kipe jeh a hi nangho chu lumsa ahilou le hinkho nom naman diu hitai tina ahi deh pon ahi. Ahivang nahahsatna chu keihon jong kahetpi uve. Kahin vah jou pouvin hijongle, nagenthei nau kahetpi uve. Ikihetpi to pau, ikingailut nau hin. Chuteng le hiche hi, nagenthei nahahsatna kan thu kan hetpi nau pa hi, eiho dinga ikingailut u vetsahna ahi ti ahi. Hichun tuni hin, chuteng le, pate hon jong tilhouna tamtah in sei nauvin tin, hiche ibol lo nau, hiche a kona phatchomna chu ihinkho a phatchomna ipi hiu jongle, tuni a keiho in phalbi nadouna diuva hin, diljang khat khat jongle keiho kahung pang uvin, hiche kahung pan nau hi, phat khat teng le, vangam a ikimuto teng le, nupi hon, ahilou le meithai hon, najite koma nasei thei diu na. Hiche phat lai chun, hiche lang chung lang kinepna inei jeh uva bou chu hitobang hi bol u hin, chuteng le ikingailut jal uva bou hitobang hi bol u hin, thil dang jeh hipoi ti hi, ti kahin seidoh nom in tin, kavou jang ana jeh in, ivetna kapipi thei lunggel hi akinei jin. Ahivang chun, ikapi a, ipi ima, ipi jou lou jong le kachom lou ahin, tuni hin, nanghon, keiho chunga kipa thu nasei sang uvin, nangma tobang banga hahsa khat le ni chunga thilpha ipi nabol thei ham ti joh ana bol uvin lang, ipi ham, nahopdoh thei u. Thil le lo kati poi. Phattheina hihen lang, ahilou le, tilkhouna hijongle, midang hahsa khat joh chunga kipa thu nana sei uva, nabol thei khat u nana bol diu pa chu, keiho dinga jong katoh ga hung sohdoh ding ahi ti hi kaseidoh nom ahin, tuni a, board member ho jouse le, insunga nu le pa ahin, chuteng le hiche ward chairman pu ahin, keihon, hi, kahin bol, kahin gon pau hi, ka insung mite toh, thil kahin gon ho hin hon jong kipah tah a, lhom jongle, neo jongle, nei sanpeh diu hin ti ahin, hiche achaina in, hung kipe ding thil hi imacha, keiho hin, hiti lang lang ho kape nom uvin na. Ahivang chun, mi hi tamtah hung hi kha le, 50 kalval hung hi kha tale, ti chu kigel ding chun. Ahin kibol lai le, 60 chan chu kana lah in, ahile, ka inkoten, form hung submit ho, ana koi, kei in pe lou ho, jam khat hung kin, amaho la submit ngal hita, jeh chu la lou thei kit pon na. Join sei chu tuni chan a kisubmit lou vang chu, nom mo sa pou ti, tiu ahi nai vangin, ana submit sa ho chu, iti 60 ma jao talou, 50 jao talou, ti a chu, kape da thei u ahi kit pon ahi. Amasapen in thupatna in ho sesen jong ihet, tampin ihet diu ahin, helou khat le ni jong im mai thei diu ahi. Hiche Robert Hekai te hung amaho background chu kati ahi na. Gam khat chu ihiuvin ahe jong tamtah im diu hin, ahelou khat le ni im mai thei diu ahin. Ahe hon jong ihet be chet na ding u, ahelou hon jong ihet na diu va. Robert Hekai te hi genthei tah hahsa tah ana hiuvin phat khat lai chun. Tuni ni tabang dinmun hin phauvin tin, chaga genthei meithai ho kithopina hin peuvin te ti chu khat in themgao khat in ana sei jong le kitahsan lou ding ahi. Ajeh chu amau hi, hiche lai khang chun phat kum tamtah ache hih lai e. Kum phabep masang chun amaho jong genthei tah ana hiuve. Ahin, kei dinga jong kapa hin, Hekai pa, hi Pathen lama kipe khat ana hi peh in. Hekai jong Pathen a kipe khat ahin. Hitia chu Pathen sunga hi kitah tah a kalan song uva hung kalson son jeh uva hi tunia mi kithopi thei dinmun hi ahin phah u ahi ne. Amen. Hijeh in Pathen chu loupi mama jeng in ahi, amau chunga hi program nei koima umpon ahi. Amen. Hia hin amaho hin, injon jong Hekai in asei tan. Ipi ham khat lemu ding kinepna kabol u ahipoi ati na hi. Atahtah ahi. Amau dinga hi, jou teng le Hekai hin MLA hin te ning ting tuin vote kihol nge ti jong ahipon ahi, kei mudan in vang. Tulai thil pha khat ibol a le na, in return ti chu. Ahung kile ding hisap kibol a na kitong hi bou chu. Avanga Pathen he mite chun ti chu gel lou pi chu. Mi kithopi bou chu kithopi a, ahung le hung, hung lou le na. Ti chu mo gel lou ahi. Tuna minister, MLA, mantri mandal hon khu election a tet teng ule sum ahom uvin mi phatah dan in hibang se so uvin. Amahon khun ahung kaidoh teng ule tuna nang 500 ham, 1000 ham napeh chu, 10000 a lemu ding aum jeh a chu na. Abol ngam u ahi bou in ahi. Pathen natohna hi behseh pon ahi. Amen. Tunin, keiho jong hi SIDA member tia, Hekai in ngailutna jal a in koi thu ahin, lakhan a sum apai podoh a, kipang a, ipi behseh jong chu kihipon. Lungthim toh bep, mai toh bep, kam toh bep ma chung kipang ahin, alai hol chu. Tehse hon angdou tiu na. Masang lai tehse hon kibot phat na le. Angdou pa chu ahat dong pen khat. Ha lai tah het chu apang pa chu angdou tiu. Angdou chu amau ahi na he. Hichun amau jong Pathen in thilpha bolna chunga phatthei boh uvin tin. Amen. Hi sanga hung khantou cheh cheh uva. Sanga hoi jong jong abol thei ding u chu eiho na, phattheibohna lentah hi ding ahi na. Amen. Chuna amau jong Pathen phattheiboh dinga i taopi diu ahi. Tuna meithai i tiu le Bible vang khun kum 60 chunglam tilou chu meithai in sun hih in atin. Jongle eiho chu khangthah le khanglui kitilou, aji jong thi a na. Hile chun meithai tia chu tanggol a chu sim u chu ahi thouvin, tunin, meithai tile ngaimo thimse sut tabang khat a gel jong mai thei hin. Hijongle meithai kihita chu ipi ngai le ngai hile sei thotho ding in um tan. Nute ho nei uvin, ute ho nei uvin, naote ho nei uvin, tunia lang kikhom jouse jong. Nangho jong, mihem kiti chu, boltheina talent beihel lomlom chu kium poi. Angol a, lamlam ho, asuhsah bei ho tilou. Adang se chu, kilhasam le kimimo le jongle panna khat chu kinei thei soh kei ahin. Nahon jong, injo Hekai sei bangin. Pathen na kipe uvin lang, Pathen na kingai uvin lang, Pathen henga hatao uvin lang, hileu chun. Na makho uva ima lungkham ni dem pon ahi. Kipa um lheh jengin, tilkhouna ngaitah le giltah, ngainom umtah, Pu Jangmang Haokip a konin ngailha tauvin. Tunia nute ho hijat na ngailut u hi. Ahina a hiche thil neocha khat hilou a. Nangho Christmas ang thang. Hitabang phalbi dap laitah a, hitabang khat khat beh nan chansah thei u. Hijat na koukhom hi aloupi e ti. Tupa chapa hi kan phondoh ahi. Lungsa mai mai dam kati le, hiva kem ti da, ti ha, na bol lo. Ka vai ka, ka hung ka gel ka, ka kipa pe pe na. Dang seinom ten ten mam. Mai dam pe. Kalam po te. Pathen ka thangvah in, tuni in, lunggel dan, kum dang a chun tabang program um hi kana he in, ahivangin ka kigel dan hin, Pathen jal in ei sanga, ahahsa sa jong um inte tin ka kigel in na. Tu chunga hin, SIDA chairman pun hitabang form ahin hom e ti hin, kei jong form hi ka kila hin le. Ka dingin kai boi. Tu chung vang kei jong ka chan ding ahi kati le, ama hi anu jong jamai thei in tin. Ahivang ka seilona pen tah chu hi ahile. Ei sanga kho, kho ti vang ahi. Ei jong kihung kiheng lut jing na tabang thilpha ga chan nom na akinei in, langkhat a ngai sei ahile. Hitabang meithai. Pagong jong jao am. Jao e. E na. Meithai ti ahile, ngai jong ngai nom um le hel koima chang jong meithai kihi nom lou chu na. Ahivanga i vet na ahile, ei sanga chapang pang jong ga kimu in. Ei joh hi Pathen jal in, akiphan ei sanga han imu jong le na, te lang mu le lainat um in. Tuni a hi Pathen jal in, adeh deh a sida a committee ho chunga kipa thu kasei na. Ajoin amahon, hitabang thilpha bol hi amahon in return a dei ning nei a bol hilou ahi in. Nahon jong, hitabang thilpha kabol ahi, nahon jong khat le ni koma pha bol in, eiti u ahi in na. Kipa um val jeng in, athil chu len le neo hi jong hilou. I meithai hina, i pagong hina, chaga hina, ei ga kihetpi hi, Pathen thangvah um e na. Amaho jong Pathen in mapui jing in tin, hiche sanga thilpha pa jong Pathen in. Lamkai Pathen loupina hi ti mai. Kei, kon nau BCI a. Kei na. 2018, thai ho hin ko kom. Lem ke khat. Ai le, saja chu, mo ka sa thim ya, sa se ti chu, meithai ni ding chu ka dei, ka tha lo. Kei tabang, genthei khat ahi le, khangdong khat. Tesen jong khangdong. Meithai hi ding lai, koima chan ding jong ka dei lou. Kei jong ka chan ding a ka dei lou. Amen. Amen. Ka gel sanga, ka gel sanga, thajo haijo in, kidang ka sa ta, ka gel ka mitlhi mo e. Nikho khat ni le Pakai in, mite an lhun khom i teng le, ti a hing khop hing sanga tan uva ni leiset a chate, Pakai anga hing khop uva thupi tan um ngei teng le, hekai chan ni kan, hi ka lunggel ahi. Pakai in a koma chan song, song nan dan la lukhu an pe di ho la a jao di ka gel in ka thanom in. Hekai gel in, leiset chung hi, i gol din na mun hi. Nangman toh man ni kikhung ho hi jan chunga hi Pakai in jan pe di ta, gel insung mite. Imacha ka bol pen jan thasit tete ding. Thilpha na bol jan thasit tete ding. Ati ho vang hi, neipi ho hi mo se hi ding. Jan ti le, keihon Pakai a mun a van lam jut lou ma bai e. Ache che ko mi tamtah hen lo lhom chai hi Pakai in. Tu van in nung ahitai, tu nangman chaga genthei ho na ven hi. Be mong mong in. Pakai a dinga twisih val khat le thingal khat van van gam go su a le. Thilpha chen chen su ta dem. Ka gel a le, na chan vang pha ka sei bai. Hijeh chun ka gel a le, taona beh man pe de ti ka gel in, hijeh chun ka gel lo he. Taona beh man pe ka ti man cha bol. Amen. Khut beng te. Tuni a ka sei nom pen tah chu ahile, hung kalson ho jouse lah a hi, ajo a ka u kei dinga vang, ka u hi ding ahin, chairman ti daham ka u Kai in asei in. Hiche hi le mu kit ding kinemna a kibol ahipoi. Ka hin tho ta na genthei nau ahilouva ahile, ka hin panpi thei pen lampi chu hi ahi ti chu kipa um kasa lheh jengin. Amit uva amitlhi chengse u, athih ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitol mangsoh ahitai, ati. Chuin laltouna a Toupa chun, Veuvin, keiman ijakai kathah semsoh keije, ati. Chuin ama chun kajah a, Sunin, ajeh chu hicheng hi tahsan um le thutah ahi, ati. Athuneipa Pathen in isimdohna chunga phatthei boh piu hen. Amen. Hiche aseinom pen tah chu tuni a hi 7:22 chang 39 a Pathen thupeh, Pathen thupeh ani channa pa chu nasuhbulhit u ahi. Nang le nang nakilungset, nakingailut ma banga nakiheng nakom kingailut nati pa chu naboldoh ahin. Hiche naboldoh gaso ding pa chu um nalai e. Deuteronomy 28 sunga khu ipi um uvam ti ahile chang 13 a khu. Hitobang kathupeh hi najui ahile, amei kahisah lou ding, aluchang chu, alu chu kahisah ding nahi, ati le. Tuni a naboh cheh u hen. Mihem hina deisah na seikhel seival um ahile, kingaidam te keima phat chan sui tante, kakipah e. Kipa umin Pathen lungsetna ichan ma toh kilhon in program u giltah cha banban in hung chalha tauvin tuni kina dinga kin thempu a eipanpi diu ja umtah Minister Reverend Lalsat, Pastor CBC ama phat hin lopi tah diuvin Pathen phatthei chang pumin kahin kouve. Pathen lungsetna le pina kidang tah jal in vannoi leiset hi Pathen thutep tampi vui hung ta jongle Pathen in tuni chan gei in anatong nom te dingin natoh nathei kum eipeuvin. Chuteng le huhhingna neilou te dingin huhhingna dingin kum eipeuvin. Leiset damsung hinkho a thilpha bol nom te din jong thilpha tuni chan geiya eipeh nalai uvin. Amasapen in phat nikho phatthei eiboh uva damna eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah masapen in ahi. Amen. Ahin tuni thil kibol hi ajouvin kachapan in seiyin, nei jeh ahipon, ahilouva ahile min eihin pachat diu, eiphatthei boh diu jong chu dei jeh jong ahipoi. Ahivangin la akipah hon phatthei eiboh u jong chu akingaicha e, min hijeh chun kakipah in phatthei tampi neihin boh nau hi Pathen in jong alejah in phatthei boh piu hen. Tuni in nute, pate, meithai ho, iga gel teng le leiset chunga dinga dei umlou pen pen chu ahi. Hijongle la Pathen thilgon ahijeh in ipel thei pouvin ahi. Hijongle tuni in meithai kiti hi mihem in dei hih jongle, ajeh chu nasempa in khat chengin lui gal ikai ui ati bangin, khat chenga hi ikidalhah diu hi aphat ahi nalaiyin. Nikhat ni teng le ihon uva iche diu bou hi bat ahi nalaiyin. Lenda Christa inei uva le ihon a ikitol diu ahi. Ahin tuni vang chun adalhah chengse hi lhasetah le lunghel tah le genthei tah a hinkho ina man nau hi tuni in keihon jong kagel uvin, Pathen lungset in keini vang kadam nalai lhonin, kipah tah in kakina thei nalai lhonin, kakipah lheh jengin, ahivangin atamjo chu kingailu lheh jongle kingailu thei talou. Kina jongle kinapi ding um talou. Ijat ham khat iga ngaito teng ahile, thilhasa tah idinmun ahi. Tuni a alang um talou ho, ahahsa ho, imacha hih jongle, athil chu keihon kahin peh u chu thil thupi tah chu hih jongle, ajouvin kachapa din sei bangin, kahin ngailu uvin, kahin gelkhoh uvin, kataopeh uve ti vetsahna maimai chu ahi bouve. Hijeh chun nahon jong, pha hih jongle, pha hih jongle, kipah tah a nakisan uva, thanom tah a nakisil uva. Leu chun ajouvin, sopipa khat in, che ding jong kajachan, che lou ding jong kanom poi. Hichu ona, ache ding jong chu meithai kiti koima nom umlou chu. Che jong nom umlou, che lou jong chu ihi thei lou. Ajeh chu min thilpha khat eibolpeh ding chu alou thei lou che ding mong chu ahi. Ahin tuni in kagel a ahile, ijat ham khat chu tehse lang ho chu akilom tauve. Tehse ahi tauvin, akidalha ding mong ahi tauve. Naote ho, chate gati ding, tute ti ding gei jong a chun, meithai ding um uva ahile, iga gel a ahile, lhasetah le, ona tah a nahung diu ahi jeh chun, kaga gel teng le, ken jong hahsa kasa lheh jenge. Hijongle la, tuni in kasei nom pen chu, eiho dei ahipon, nop thu ahipon. Nasempan nop le nop lou thu kidohna umlou. Nitin thinan sang tampi apuimang jing, atina muna chu nadin khah u hijeh in, tunin vangse kisa un, Pathen thilgot ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Kalam abei vangin Christa kanei jeh in kakipah mama jenge ati in na. Hia chu leiset a kinepna ding neitalou ho ding, ikinepna diu chu ipi ham iti ahile, Psalm number 32 a, chang 12 a chun, a Pathen u Pakai hi khanam mite chu anunnom e, Pathen in Pathen bu an lang. Tunin ikinepna diu leiset a umtalou hijongle, Pathen inei nalai jiuvin, Pathen nei dingin aneilou ho ana kigo te. Ajeh chu leiset a ikichai diu chu, genthei ithoh uva, genthei a ikichai diu chu, thil hahsa pen, leiset chunga avangse pen ihi diu ahi. Lhasetna, jachatna, lungneona, imacha neilouvin, Pakai lungholna in ana mang uvin ti chu achaina a tilkhouna kaga nei ahi. Amen. Pathen henga keiman ibonchauva uva dingin taona hin nei kate, lungthim cheh in kin tao. O loupi pen, chungnung sang pen a um, kei ngailu uva hing jing ka Pa ngaitah, nei ka Pathen. Chonse le themmona jeh a tonsot damun che dinga, kha khum sung gil a na sohchang hijongle u, mihem kahi masang lai peh uva na thisan lon ding it lou hel in, lei Bethlehem le Calvary a lhatdamna kol loupi tah nei na honpeh tauvin. Koi hijongle nangma hin bel a, chonse kiseh a na kom hin bel jouse chu na thisan in na sop theng in, tonsot thina damun dalhah in, van khopi, ahoina seijou lou jalenna gam, thina puldouna um talou, nat le hesoh gentheina um talou. O, na Pathen lalna khopi sunga lut thei dingin, tahsan ho jouse a dingin lhatdamna kot loupi na hong in, atahsan jouse chu gam nei lhut tah jeh un. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na min loupi ka thangvah ahi. O Pakai, ka lhagao na huhhing ko seh jong hilouvin, leiset ka damsung hinkho hi nangma min loupina dingin, na gam kehlen dingin, na lallukhuh jemhoi dingin, thilpha bol dingin, nangma Christa min choi-an dinga nangin, o malai na miching ho, na solchah ho, na nganse banga keiho jong nei nganse kit jal un na min ka thangvah ahi. Tunin Pakai, ka chate ni le a company hon hitobang meithai ho dinga thilpha bol ding ahin gel uva, ahin got uva, ahin got dungjuia tunia na chate nahin puikhom a, ading alung uva agel angaito ho boldoh thei ahin koipa Zion Pathen, nangin phatthei naboh jeh a aboldoh thei ahi jeh in na min ka thangvah e. Tunin He Pa, ka chate hon thilpha abol nau chunga hin loupina chan a nangma hung chang jo in lang, keiho kichoisangna ding, kilensahna ding le, o, miho pachat ding hilouvin nangma choina um thei johna dingin katin, thilpha bolte ho chunga na Lhagao Theng joh in ana toh nau hi hetpeh in tin na koma ka taovin ahi. Tunin nute, pate, alang um talou. Ka ngaito ji teng le leiset hi nasempan dei kiplelna gam, kikim louna gam, kikhenna gam, o, lhilona puldouna gam, hesoh gentheina gam chu ahi. Keiho nop jeh a kikhen kahi pouve. Keiho dei jeh a hichan hi chang kahi pouve. Nangma thilgot ahi. Hijongle Pakai tunin lunghel puldo le lengvai a umte lhamonpa nangma nahi jeh in, o, akipa nau jal a maicham ahin sem u hi vana laltouna geldoh peh in lang, Pakai, hiche maicham jeh hin ahin bol ho jong lhasam lou dingin phatthei boh in lang, ahin tohdoh ho jong phatthei boh in lang, hiche jeh a lhahsamna um lou dingin, Pakai, nangma loupina dingin, na min chonna dingin, lei phatthei bohna, lei haosatna jong kachan be cheh theina ding u le, van haosatna jong kachan theina ding un, leiset sum le van sum nei sohpeh uva, phatthei boh peh ding uvin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina kahin lhandoh ahi. Amen. Amen. Chu hi ngang kating. Pathen in nabon chakei in phattheina boh soh kei hen. Amen. Tua i sei ding u chu. Keiho hin chuche i bolpeh uvin, achunga ka kipah uvin ta dei. Pachat chat diu pa keiho dinga manna ahi. Chunglam a kipah ding jouse nan sei chai kit uva le, kan kit lou ding ta. Chu, na sei diu chu Pathen jal in na. Hitabang hi ka mu e ti na sei ji diu ka nom in chubana. Phat kit teng jong le, bol kit diu in Pathen pha sai le. Phat 2015 16 vel a chun kana phong phong jing jin, 100 cha jong le register hin kibol in lang, hahsat gentheina um teng ahile. Hiche 100 hin tu chun a 100 pa chun ima abol kham nung a vang hi pon ahivangin, SEDA member nahi ahile. Hahsat gentheina i kihuhto thei u hi. Mi jouse kibol thei hilou jeh chun, member cha cha beh kibol le ti ji hi. Mediclaim jong kibol in. 10000 nan tu ahile, hospital chan gei dammo na nei a le 1000 chan kithopina ka pe thei u ahi. June, khovei kum thah vel a pat khun membership la ding hin go uvin lang, koi koi hin na. 100 khat cha jong le form um sa jong hin. Hiche SEDA member kiti hi form um in. Hiche form pa chu fill up vai le, nangin na het pha talou ding. Nang chun na het pha talou ding hin. Ahivang keiho kana het het jing diu ahin. Na 100 chu na gel gel jing le vang chun na tou thim thei lou. Achu 100 ka tou a, imacha nang i hung thopi na ti vang le chun na lunggim bep so ti. Ahivang chun member chu nan la tauva le nahon 100 chu maicham dan a na gel a na ti doh ding. Keiho kahin vet diu na min hung kiphat na thei ham ahilou le, i hoilai mi phem khat thei hung chu le. Ama jong hi, hitia chu le, SEDA member khat hi a, 100 jong na tu chu, 1000 ben kithopi u te ti le. Chan ko a kipaman na mu ta chu le na. Phat khat Pathen pha sa hi le, a in na jong sum hung kidong a, hiche sum i don u chu saving bol tu kum lhun teng le thoi pum a, a kidong doh jat na le mu diu ti hung kigo kit na lai na. Ho chu in chen saving ho bol kit diu ahin. Hiche ho tohgon tamtah um in, ken ka ngaichat pen vang chu ahile. Thil dang jouse sangin damtheina kinei a na. Pathen in lampi eigonpeh uva, chaga genthei hahsa kithopi jing thei ding vang taona nin geldoh jing uvin. Na tah tah hung loi nom jeh u chun, bhara na ga nei diu 100 ni cha jong ka pe nom uvin. Ken jong ka gel lai le, achaina kha ahin, phat jong sao ta jong le. Chuna a, sopipa, chairman pau, Pu Hekai, natohna hi, lasatu in, Thingjoi Sipung sai lasahna chun pi sam, iti sam ti le. Hiche thilpha ka bol hi, nungchan kitna dinga hipon, Pakai in eingailut jal ahi ti a chu. Pakai ngailutna jal a abol ahi ti chu. Achaina kha ka ga seidoh nom hin tin. Nembul Khongsai, Jangmunnom. Guite, Jangmunnom. Anang. Nangin, nanga hung kum son na, ana go tu na. Kim Haokip, Damdei, Taloulong. Ngamhoi Haokip. Baharadin. Baharadin. Pi Valhing Haokip, Damdei, Taloulong. Oining Haokip, Gamgiphai. Oining Haokip, chuna. Hi din na nung ding. Saljang part 2. Nang lin. Hoikim Kipgen. Hoikim Kipgen hung tam. Kim Khulhi. Lamchonghoi Haokip. Changoubung. Changoubung. Dinneilam Khongsai. Changoubung. Chingkhoneng Lunkim. Changoubung. Chingkhoneng. Chingkhoneng, Changoubung. Chongpineng Hangsing, Changoubung. Chongpineng Hangsing, Changoubung. Noi langa, oh. Ninghoithem Vaiphei, Changoubung. Ninghoithem Vaiphei, Changoubung. Nengboi Tuboi, Govajang. Nengboi Tuboi. Helam Kipgen. Sumlong, sumlong kilo bar di. Helam Kipgen, KM Olzol. Tila na nui di batai. Kulang ayo pala, oh. Helam Kipgen, Hoinu Haokip, Kangpokpi, ward number 2. Tun, Hetngam Dimngal, Kangpokpi ward number 8. Min ka khel di, chal le nang ya. Min dia yau lo ji he, he. Dia, dia se tai, thei lo tai me. Na min a sei khel na lo ha, na min dia ka nan so pi de. Je Gamngai Veng, Saikul. Chi khuni nium ta chu na. Che. Lui, Je Songtun. Hello na. Lam Haokip, Damdei. Kaloulong. An nei lam. An nei thiam Haokip. Gongai Phai. Nei thiam Haokip na. Singkhohoi Haokip, Sapormeina. Singkhohoi Haokip. Joyce Guite, Kangpokpi, ward number 7. Joyce Guite. Joyce Guite. Ringa Guite na. An nei Kim Kipgen, Kemanpi. Bang. An nei Kim Kipgen, bang. An nei Kim, an nei Kim. Houbung, Kemanpi. An ul Houbung, Kemanpi, ward number 10. Veicha Guite, Gamlongphai. Hingchin Hangsing, Keithelmanbi. Vathem Sitlhou, Kangpokpi, ward number 12. Vathem hung chu na. Kipgen, Haiken. Ningtinlhing Kipgen, Haiken, hung am? Paoning Simsit, Kangpokpi, ward number 11. Paoning hung am? Hello. Hatmi Lhouvum. Hung am? Seigunhao Khongsai, Changoubung. Seigunhao Khongsai, Changoubung. Hung am? Seigunhao. Aunu na, oh. Aunu na. Khomjang Tuboi, Salva. Khomjang lou, hung lou pi na. Aulun Vaiphei, Changoubung. Seiboilal Khongsai, Changoubung. Changoubung na. Mai. Thim tai. Vachin Haokip, New Boljang. Helkam Khongsai. Helkam Khongsai, M Songtun. Hekhol Khongsai, Sapormeina. Hekhol. Hatkholhing Haokip, Sapormeina. Hello, na. Deinem M Songtun. Deinem M Songtun. MLA ho koma jin le le ban thiang khat tum lo. Pathen in. Pathen khat thik bol tak mo. Pa mi henu. Kingva. Pon kila nga pon ni kai bang le. Kingva Khengjang. Kingva Saum Khengjang. Kimlhin Chongloi Khengjang. Kimlhin Chongloi Khengjang. Paulin Lalhangsing Khengjang. Paulin Lalhangsing Khengjang. Kila, kila. Hailam Haokip. Jilhangjol. Hailam Haokip Jilhangjol. Hailam Haokip Jilhangjol. Ngam. Chila. Nenem Mate K Tuikun. Ngam. Lamkhohoi Galjang. Lamkhohoi Galjang. Neo Kipgen Molvom. Ningneo Kipgen. Vote nin pi ni a ka ti. Vote. Vote na. Aloi, aloinu. Thangin aloinu nahi ham? Lim kila diu ho. Oh. Si, si. Nge, nge, nge. Genthei kithopina tia. Genthei a jao na chu. Tho, tho, sai le. Genthei. Singkhumei Haokip. Sangoubung. Balu ji de se. Do chin ji ji ngai. Nge, pam. Thingting Kipgen Molvom. Thingting. Um am? Okay. Meithai hoi, apa okay lam dan. Thangnen Kipgen Molvom. Chaga genthei. Sodoh lou be dan ja wang. Genthei ga jao lai a chu cha. Apa cha Lhagao Theng cha. Lama chu meithai cha. Koi ha? Lamjalhing. Chongloi na. Veikhophal Kipgen. Veikhophal Kipgen Haipi. Haipi. Chule, chihim kilou to he ko Khongsai he. Khat xerox a jong print doh ve. Nangni mitmo hilou, keiho mitmo jong hilou na, nang an si ho chun. Ani khat. Si ho na he nu. Khulip na. Hol hat hau ki. Khat, itin an thot hai. Hin tha thot kit teu khat ve message khat. Message nanga khat. Chala pa. Henkhulun Haokip Khulip. Henkhulun na. Haokip Khulip. Adang, tutua ama adang. Nanga chu ipi tai min chu. Gen ga ki wo le. Ya, kan ko chu. Ayau na ye, ayau na ye. Ajen ho mitmo bou ve o, nom mo sa hun hin. MLA ho thil hom hilou ya, pe pe nang su di then chu. Chini chu na. Le, le, no. Phat pha, ipi a chai chan eihin pui galkai upa Pathen thangvah in um hen lang. Ache ho ding ahin, um ho ding ahin, tun Evangelist Pu Lenchiru in Pathen henga taona in manto le kipa minte, tun na program. Taute o. Meithai, chaga genthei ho, kithopina toh agon ei lolhinsah pipa Pathen, masapen tah in nakoma kipa thu hin sei, namin loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Tuni a Pakai, u Kaite insung in Pakai hitia hi thilpha bolnau chunga phatthei hin phungvuh a, thilpha chan ho jouse jong achan chunga lung-oi a, nomtah a Christmas ahin man uva, insung jong inchen kasah dia, nadamna nahin peh dingin jong kahung tao kit in ahi. Ahung konnau a in, a insung chet achot uva, alhun kal Pakai Sevan nangma Lhagao Theng a nahin lopui a, tengle nalhun kal kai kit dingin kahung tao kit in ahi. Loupina le choiana nangma changin lang, kathumna le kataona ho jouse chunga phatthei eiboh peh ding deisah in, Huhhingpu Jesu Christa min in kahung tao e. 1000 salam. Pa tan ki tao, nung tan. Long kham in tin na khot long kham tan. Ilai tu in ka ting na va na ba. Henge, henge. Jani ni yo long. Jani na chan na long. Jani na chan am. Ting ta ti lo. Ang ma masapen ahi.